Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фатертӕ хъуамӕ ласт ӕрцӕуой закъонмӕ гӕсгӕ. Йӕ куыст дарддӕр кӕны ӕхсӕнадон къамис. Хъомыладон ӕмӕ профилактикон беседӕтӕ, ахуырдзаутӕн лекцитӕ кӕсын сӕрмагонд службӕтӕ. Хӕххон къахдзоныгъты спорт райтынг кӕнын ацы фӕдыздӕхӕны цы куыст цӕуы нӕ республикӕйы. Ацы аз паддзахадон бюджеты фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын, уый фӕдыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд хицауады радон рабадты. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ма цы фарстытыл уынаффӕ кодтой, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕйы ӕрмӕг. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрикы къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд хицауады радон ӕмбырд. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд 2010 азы республикӕйы паддзахадон бюджеты фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл законопроект. Ацы аз ӕртынӕм августы ӕхсӕнхицауадон къамисы ӕмсӕрдӕрттӕ фӕндон рахастой, цӕмӕй сэкономикон фӕрӕзтӕ хардз ӕрцӕуой инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕг хицӕн объектты арӕзтад фӕцырддӕр кӕныны фӕдыл. Ӕмбырды раныхас кодта финансты министр Хӕбӕлоты Аза. Уый куыд бамбарын кодта, уымӕ гӕсгӕ законопроектмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у 2010 азы паддзахадон бюджеты хӕрдзты хаймӕ корректировкӕтӕ бахӕссын. Экономия с учетом утвержденного лимита на 2016 год по ряду объектов и суммарно по 2016 году составляет 60 миллионов 979 с небольшим тысяч рублей и в 2017 году 36 миллионов 41 тысяча 702 рубля. Эта экономия за эти годы составляет 97 миллионов 21 тысячу с небольшим. Экономия за 2016 год направляется на реализацию мероприятия строительства жилых домов в районе улицы Героев. И экономия 2017 года в размере 36 миллионов 41 тысячи с небольшим на реализацию мероприятия строительства жилого дома в городе Цхинвал по улице братьев Губаевых. Финансты министр ма банысан кодта, зӕгъгӕ, нывӕзтмӕ гӕсгӕ ацы аз цы хцайы фӕрӕзтӕ сэкономигонд ӕрцыдысты, уыдон хардз ӕрцӕудзысты Гуфтайы Къуайсамӕ фӕндаджы арӕзтады дыккаг этапыл. Сэкономигонд цы фӕрӕзтӕ ӕрцыдысты, уыдон сӕйраджыдӕр хардз ӕрцӕудзысты 2010-ӕм, 2011 азты инвестицион программӕ сыххӕст кӕныны фӕдыл. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информацион рауагъдабон. Цӕрӕнуӕтты фарст хъуамӕ скъуыддзаг ӕрцӕуа закъонмӕ гӕсгӕ, банысан ӕрцыд сӕрмагонд къамисы уӕнгты рдыгӕй. Уыдон дыууӕ мӕйы дӕргъы лӕмбынӕгӕй бӕрӕг кӕнынц йӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын тыххӕй рады лӕуджыты ӕмӕ уый фӕстӕ рахӕсдзысты уынаффӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Хъайтарты уынгыл бирӕуӕладзыгон хӕдзары фатертӕ байуарыны фӕдыл ӕхсӕнадон къамис дарддӕр дӕр йӕ куыст кӕны. Республикӕйы министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕтӕ кусджытӕй арӕзт къорд ныр дыууӕ мӕйы алы бон дӕр бӕрӕг кӕнынц, цӕрӕнуӕттӕ райсынмӕ рады чи лӕууы, уыдон цардуагон уавӕртӕ. Ӕдӕппӕт номхыгъды ис 2 000 адӕймаджы бӕрц. Уыдон се ппӕт дӕр бавдыстой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл. Цӕрӕн хӕдзӕртты цухдзинады проблемӕ ныры рӕстӕджы у иуыл актуалондӕр, ӕмӕ ныр цы хӕдзӕрттӕ уӕрст ӕрцӕудзысты, уыдон кӕд ӕнӕхъӕнӕй нӕ, уӕддӕр цасдӕрбӕрцӕй фӕахъаз уыдзысты ацы фарст аскъуыддзаг кӕнынӕн. Все члены комиссии очень высоких должностных рангах, так что компетенция комиссии сомнению не подлежит. То, что сейчас происходит, то есть то, что будут они распределены самым справедливым образом, что для них это дойдет, когда они увидят тех претендентов на жилье. Цӕрӕнуат райсыны рады слӕууынмӕ ныртӕккӕ документтӕ нал исынц. Горӕты администрацийы нын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй уый у рӕстӕгмӕ, цалынмӕ къамис йӕ куыст нӕ фӕуа, уӕдмӕ. Ацы къамисӕн ис бирӕ куыст, уыдон хъуамӕ лӕмбынӕгӕй сбӕрӕг кӕной рады лӕуджыты цардуагон уавӕртӕ ӕмӕ рахӕссой сӕ уынаффӕ. Уыдон куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фатертӕ фыццаг рад райсдзысты, ӕцӕгӕйдӕр кӕмӕ ӕмбӕлы, уыдон. Мы прошли уже почти по всем 16 категориям. У нас окончательного решения нет, потому что кандидатов отобранные на получение жилья будут еще раз дополнительно проверены. Цӕрӕн хӕдзӕрттӕ ӕцӕгӕйдӕр раст уӕрст кӕй ӕрцӕудзысты, уый иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ банысан кодта йӕ ныхасы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли дӕр. Пусть мне никто не говорит, мӕнӕ мах список федтам газеты, уым бирӕ адӕм ис, кӕсытӕм не мбӕлы. Бирӕ нӕ, цъус фылдӕр бирӕйӕ. Мы их знаем. И не просто в эту комиссию мы ввели из прокуратуры, из Комитета государственной безопасности, из МВД, из администрации президента. И я думаю, что всех этих людей не купишь. Поэтому я вам еще раз обещаю, все распределения жилого фонда, они будут по справедливости. Этим занимается специально созданная комиссия при администрации города нашего, города Цхинвал. И эта комиссия будет выходить с рекомендациями на коллегию городскую для того, чтобы они вручили эти квартиры. Все будет справедливо. Хӕдзар райсыны фӕдыл документтӕ бадӕтгӕ адӕймаг бахауы 16 категорийӕ сӕ иумӕ. Ис иумӕйаг номхыгъдтӕ, афтӕ ма сахъатджынты, ӕвзонг бинонты, Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы чи фӕсахъатджын, уыдон ӕмӕ ӕндӕр категорийы номхыгъдтӕ. Сидзӕртӕ, Стыр Фыдыбӕстон ӕмӕ Афганистаны хӕсты ветерантӕ Уацамонгӕ ордены кавалертӕн та хӕдзӕртты лӕвӕрд цӕудзысты ӕнӕрадӕй. Алы категорийӕ дӕр рахицӕн ӕрцӕуынц фыццаг 30 адӕймаджы, фӕлӕ уый у басгӕрсты фыццаг этап. Комиссия куыст кӕны ӕппынӕдзухӕй, уымӕн ӕмӕ иу кӕнӕ иннӕ адӕймагӕн цӕрӕнуат раттыны фарст хъуамӕ скъуыддзаг ӕрцӕуа закъонмӕ гӕсгӕ. Каждая семья гражданин, который прошел проверку и получит жилье, мы четко объясним и напишем, из-за чего этот человек получит. И также каждому, который не полагается жилье, мы юридически обоснованно напишем и письменно объясним. Ныридӕгӕн ацы хӕдзӕртты арӕзтад фӕци, сӕ алыварс территори дӕр ӕркодтой ӕмбӕлон уагмӕ, ам ис 13 бахизӕны ӕмӕ ӕдӕппӕт 200 фатеры. Ам арӕзт ӕрцыдысты спортивон ӕмӕ сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуӕттӕ. Сарӕзтой цъӕх зона, ныссагътой бӕлӕстӕ ӕмӕ сӕвӕрдтой фӕхсбандӕттӕ. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ республикӕйы ахӕм хӕрзвадат фатертӕ нырма арӕзт никуы ӕрцыд. Се ппӕты ӕвӕрд ӕрцыдысты домофонтӕ дӕр. Хъайтарты уынджыл цы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ ис, уым фатертӕ сты цӕттӕ ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ хицӕуттӕм. Рады лӕууӕг адӕмӕн хӕдзӕрттӕ кӕд байуардзысты, уый фӕдыл нырма бӕрӕг информаци нӕй. Ӕппӕт дӕр бӕрӕг уыдзӕн ӕрмӕстдӕр басгӕрстытӕ бӕстонӕй ӕмӕ кӕронмӕ куы фӕуой, уӕд. Козаты Дзерассӕ, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Хицӕн хъомыладон фарстыты фӕдыл ахуырдзаутимӕ ныхас кодтой мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд хайӕдты кусджытӕ. Абон уал ахӕм профилактикон беседӕтӕ уагъд ӕрцыд фыццӕгӕм скъолайы ӕмӕ банысан ӕрцыд сӕрмагонд службӕтӕ ӕмӕ ныййарджыты рдыгӕй ахӕм куысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинад, стӕй йын кӕй вӕййы хорз фӕстиуӕг дӕр. Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ горӕты мидхъуыддӕгты управленийы ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады кусджытимӕ иумӕ ӕрвылаз дӕр ног ахуыразы райдианы ауадзынц профилактикон беседӕтӕ республикӕйы скъолаты ахуыргӕнинӕгтимӕ. Абон сын ахӕм фембӕлд уыд фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы. Горӕты ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады управленийы инспектор Цӕндиаты Алла бафӕдзӕхста ахуыргӕнинӕгты, цӕмӕй семӕ скъоламӕ ма хӕссой алыхуызон рӕхойӕн лыггӕнӕн мигӕнӕнтӕ ӕмӕ ахуыры фӕстӕ сӕ рӕстӕг хъазӕн автоматтыл ма рвитой. Ахӕмты рабӕрӕг кӕныны тыххӕй уадздзысты рейдтӕ ӕмӕ ам кӕй баййафой, уыдон-иу акӕндзысты ӕнахъомты хатӕнмӕ. Профилактикон ныхас фӕндаджы фӕткыл ӕдасдзинад, зӕгъгӕ, ахӕм темӕйыл та ӕрдзырдта паддзахадон автоинспекцийы хистӕр инспектор Бесаты Александр. Ахӕм беседӕтӕ фыццаджыдӕр уагъд цӕуынц райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтимӕ, уымӕн ӕмӕ уыдонӕн сӕ фылдӕр фӕндагыл цӕуыны фӕткойтӕ нырма рӕстмӕ нӕ зонынц ӕмӕ уый зындзинад ӕвзарын кӕны куыд сӕхицӕн, афтӕ шофыртӕн дӕр. Фӕндаг куд хъуамӕ переходит кӕнуй, пешеходный переходыл куд хъуамӕ хизуй, машинӕйын куы рахизуй скъолайы цур, уӕд-иу куыд хъуамӕ рахизуй машинӕйӕ дӕр, кӕсы фарсӕй хъуамӕ рахизуй, фӕндагӕрдыгӕй, тротуарырдыгӕй, уыдӕттӕ сын амонын байдайӕм. Старший класстимӕ дӕр в преддверии выпуска уый дӕр афтӕ семӕ беседӕтӕ уазӕн байдайӕм, цӕмӕй сӕ фыдтимӕ, се фсымӕрты машинӕтыл има бадой, цалынмӕ сын водительский удостоверениетӕ уӕдмӕ иннӕтӕ дӕр афтӕ фӕзӕгъдзӕн байдайӕм. Бесаты Александры ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм профилактикон беседӕтӕм вӕййы хорз фӕстиуӕг. Уый фӕстӕ ахуыргӕнинӕгтӕ феххӕст кӕнынц фӕндагыл цӕуыны фӕткойтӕ. Беседӕтӕ семӕ хорзын байдайӕм, уже сӕм кӕсын байдайӕм. Сӕ фылдӕр, сӕ 70% уже байдайынц. Афтӕ сӕм кӕсын бойда, мӕ фӕндаг дзӕбӕх хизын бойда. Уже вела инспекторы машина дӕр куы фенын бойда, уӕд уже рлӕууын бойда. Уже ӕрзонӕн госавтоинспекция функциятӕ выполнять кӕны. Иннӕ милиционертӕ сӕ функциятӕ выполнять кӕнын бойданч, уже сӕ зонын бойданч. Стӕй сӕм амонын бойдам, например, мӕнӕн ам ис ветерантӕ, инвалидтӕ, мӕ фӕндагыл сӕмӕй и фарсӕй иннӕ фарсмӕ хизой, уый тыххӕй сӕ сӕмӕй сӕм кӕстӕртӕ башӕуӕймӕ иу сӕ ахизын кӕной иннӕ фарсмӕ. Мӕ у дӕр уже кӕсын бойданчмӕ. Мӕ уже лӕгӕн приятно вӕйм бойда, уела кӕстӕр куы башӕр, хистӕр адӕймагмӕ мӕн йӕ къухыл куы ныххӕссы мӕ иу фарсӕй иннӕ фарсмӕ куы кӕнын бойда, уый дӕр уже стыр плюс у нӕ ирон адӕмӕн. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ курӕг сты ӕмӕ хатынц ныййарджытӕм, уӕлдайдӕр райдиан кълӕстӕм кӕмӕн цӕуынц, уыдонмӕ, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕн бацамоной хӕдзарӕй скъоламӕ фӕндагыл цы ран ӕмӕ куыд раст ахизын хъӕуы, уый. Цоциты Фатимӕ, Харебат Арнольд, информацион рауагъд Абон. Горӕты уынгты гом люкты фарст. Ацы проблемӕ актуалон у нӕ горӕты бирӕ рӕтты ӕмӕ тыхстдзинад ӕвзарын кӕны куыд фистӕгӕй цӕуджытӕн, афтӕ шофыртӕн дӕр. Иу ахӕм фарсты фӕдыл нӕм ӕрбахатыд нӕ горӕты цӕрӕг ӕмӕ нӕ исӕнгорд ӕвдисӕн уыд, проблемӕ ӕвӕстиатӕй кӕй хъӕуы аиуварс кӕнын. Арӕх нӕ телеуынынадмӕ ӕрбацӕуынц не мбӕстӕгтӕ иу кӕнӕ иннӕ фарст аскъуыддзаг кӕныны сын баххуысы тыххӕй. Уыдон ныфс вӕййы, сӕ проблемӕ сын куы равдисӕм, уӕд сӕ фарст скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзӕнис. Ӕмӕ фылдӕр хатт афтӕ дӕр вӕййы. Иу ахӕм хъуыддаг горӕты уынгты гомлюкты фарст аскъуыддзаг кӕныны тыххӕй та нӕм ацы бонты бахатыд нӕ горӕты цӕрӕг. Нӕхӕдӕг ӕвдисӕн куыд стӕм, афтӕмӕй горӕты сӕ нымӕц цъус нӕу. Фӕлӕ нын уый нӕ хъусдард аздӕхта, 13 коммунары уынгыл сывӕллӕтты цӕхӕрадоны раз цы гом люк ис, уымӕ. Ацы хъуыддаг ӕцӕгӕй дӕр у раст. Фӕлӕ нын паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы диспетчерон службӕ куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ уыдонмӕ ничи бадзырдта ӕмӕ йӕ нӕ зыдтой. Иумиагӕй уыдон хорз зонынц ацы уавӕры тыххӕй. Къӕрныхтӕ иууыл тынгдӕр давынц ӕмӕ ӕфсӕйнаг исӕн пункттӕм дӕттынц цӕнгӕтӕй арӕзт люктӕ. К нам поступают, последнее время поступают многочисленные жалобы по поводу того, что крышки канализационных и водопроводных колодцев бывают, ну, не бывает этих крышек на колодцах. Да. Это происходит вследствие того, что некоторые лица их, значит, воруют. Ацы фарсты фӕдыл диспетчерон службӕмӕ хъаст куы ӕрбацӕуы, уӕд водоканалы кусджытӕ ацӕуынц бынатмӕ ӕмӕ сӕвӕрынц люктӕ. Мы это знаем, и к нам, значит, в диспетчерскую службу поступают вот адресные жалобы, где вот в каком месте, значит, этот, в каком месте украли крышку колодца. И мы, значит, направляем работников, и они это все фиксируют. Но дело в том, что ГУП «Водоканал» не может постоянно вот отслеживать и отслеживать вот эти вот, значит, действия некоторых граждан. И даже если мы и отслеживаем это и фиксируем, все равно мы не имеем такой, ГУП «Водоканал» не имеет такой возможности, чтобы постоянно вот заказывать эти крышки, чтобы их привозить откуда-то. Кӕд ӕмӕ не мбӕстӕгтӕ исчи фена къӕрныхты цӕнгӕт люктӕ давгӕ, уӕд ӕвӕстиатӕй фехъусын хъӕуы барадхъахъхъӕнӕг органтӕм, фадыгон инспектор кӕнӕ ӕндӕр службӕтӕм. Ӕрмӕстдӕр иумиаг тыхтӕй ис ныхкъуырд раттын, иумиаг исадыл фыдаудӕн чи кӕны, уыдонӕн. Черкъуты Регина, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Ӕфсӕн бӕндӕнӕй фӕндӕгты арӕзтад, стӕй ахуыргӕнджытӕ инструктортӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл сӕрмагонд скъола бакӕнын. Ӕппӕт ацы фарстытӕ лӕууынц нӕ республикӕйы хӕххон къахдзоныгъты спорты федерацийы боны фӕткы. Ацы фӕдыздӕхӕны ныртӕккӕ цы куыст цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Хуссар Ирыстоны хӕххон къахдзоныгъты спорты федерацийы къухдариуӕггӕнӕг Тедеты Лери Самарайы областы ӕрхуыдта ӕфсӕн бӕндӕнтӕй фӕндаг, ома канатная дорогайы арӕзтады фӕдыл специалистты. Знон уыдон бабӕрӕг кодтой, ӕфсӕн бӕндӕнӕй фӕндаг кӕм арӕзт хъуамӕ ӕрцӕуа, уыцы бынат. Уый та ис Цъоны хъӕумӕ ӕввахс. Мӕ куыд босӕттӕ кӕнӕм, уымӕ гӕсгӕ зыбылойстӕм куыддӕр зымӕг фӕуагъта. Фыццаг этап у ахуыргӕнӕн ӕфсӕнбӕндӕнӕй фӕндаджы арӕзтад. Арӕзт цы проект хъуамӕ ӕрцӕуа, уым ӕнӕмӕнгӕй хынцыд ӕрцӕудзысты хӕххон къахдзоныгъты нырыккон туристон комплексы арӕзтадӕн цы хъӕуы, ӕппӕт уыдӕттӕ. Это даст толчок развитию всего региона как кластера для строительства большого горнолыжного комплекса. Безусловно, нужен проект. Это будет, ну, достаточно крупноформатный комплекс, который будет работать не только на внутренний туризм, но и сможет принимать гостей из соседнего, ну, из России. То есть он будет очень конкурентный с существующими комплексами. Вот. Потому что гора хорошая, очень потенциал хороший, места красивые. Компани Скада Уӕрӕсейы у иунӕг организаци, кӕцы проекттӕ цӕттӕ кӕны ӕфсӕнбӕндӕнтӕй фӕндӕгты арӕзтадӕн ӕмӕ сӕ кӕны аразгӕ дӕр. Афтӕ ма аразы туристон комплекстӕ. Хуссар Ирыстоны хӕххон къахдзоныгъты спорты федераци фӕнд кӕны сӕрмагонд скъола бакӕнын, цыран уыдзӕн ахуыргӕнджытӕ-инструктортӕ дӕр. Ацы фӕдыздӕхӕны райрӕзтӕн республикӕйы президент алы мӕй дӕр кӕны финансон ӕххуыс. Мы начинаем работу с нуля, выбираем склон, выбираем как бы все параметры, определяем будущего комплекса, чтобы потом его, ну, скажем, спроектировать и построить с точки зрения как спортивных технологий, так и туристических технологий, с соблюдением вот именно грамотного вот этого подхода. Потому что, ну, бывает такое, что там совершается на первом этапе, там, скажем так, не учитываются все факторы, как бы, вот именно планомерного развития комплекса. Да? А мы вот, Лейли нас пригласил, очень благодарны ему за это. И будем надеяться, что мы будем именно двигаться поступательно, начиная с малого, и потом развиваться к большому комплексу, так как многие и делают, в принципе, как и есть правильно. Федерациимӕ ма ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕнынц экономикон райрӕзты министрад, фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитет ӕмӕ политикон парти Иугонд Ирыстон. Тедеты Роза Харебаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕм сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 6, ӕхсӕвы 16 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 3, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 3, ӕхсӕвы 13 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 5, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.